Èn hoop na wan sani san no e kon zomaar. Gi mi a scripture even, pe a taki. A Hebrews, èn now mi e si den taki furu yere. Ini a kerki, te yu go ini a kerki, den man no e leri den sani ini a kerki. Tru. Èn san ede meki mi taki, mi no e tyari no wan kerki taki, esi na, sabi san ede? Ma te nanga now mi no e kon sani kerki. Yu abi kon mi kerki. Ma na wan kerki nomo mi abi de. Ma now te mi e luku taki ini a christelijk, taki fu den kerki, taki den christelijk kerki. Taki bijna Sranan tyari kerki moro Europa. Na tru ya. Omdat na ala sei den man e opo kerki verdwaal. Ma mi sabi taki, mi sabi, oké, mi leri taki kerki na wan vereniging san ben wani teki grontapu. Èn te nanga now den man meki a moiti. Ma den man no man du en. Reden waarom? Omdat den man no abi a power baka den. Kerki na wan bigi vereniging san wani teki grontapu. Èn a kerki vereniging dati, ma a het volk san de baka en. A no now a bigin. A no now a bigin. Èn dan mi e sori. A het volk san de baka a sani dati na den wetiman. Den wetiman, den man e set up kerki nanga den sani dati. Dan den man e pai den pastoro taki luku, mi e gi yu so wan moni, yu o kon gudu, ma yu mus pori den pipel nanga wan lulu, yu no mus teach den a tru fu a Bijbel. Na dati, a no dati den pastor e du ini den kerki. Den man no e teach ala sani leki fa yu taki. Den man no e teach ala sani. Den man no e teach abra derde wereldoorlog. Den man no e teach abra den Israeliten taki den na nengre buskondre nanga Ingi tide dei. Den man no e teach den pipel taki a volk disi na a volk san a moro ini wan lobi. Nanga a volk disi wan a moro ini wan e deal. Yu si? Den man no e teach taki yu mus drai yu libi, want a moro ini wan go tyari tranga ten kon tapu a grontapu, hongersnood, a zwaard, omeni sortu calamiteiten. Den man no e teach den sani dati. Den man no e teach den pipel fu den pipel meki den ready. Den man no e teach den pipel ook tu taki, ei, de rest fu den heidense volk o go ini slavernij. Ini a koninkrijk. Taki na den man o go ini katibo now a leisi dyaso fu bow unu koninkrijk. Den man no e teach den sani, ma a Bijbel e teach abra ala den sani dati. Yu e volg san mi e taki toch, den man no e teach abra san ede meki un go ini slavernij. San den wetiman du. Yu sabi fa toch, nanga unu voorvader, unu voormoeder nanga den bakapikin. Den baby's fa den man ben e gi den kaiman, den man ben e gi den kaiman baby fu nyan, leki pire. Den man no e teach abra den sani dati. Den man no e teach taki den wetiman sa poti un go ini slavernij, mus kisi wan paiman baka. Den man no e teach den sani dati. Den man no e teach taki a wan san un e kari Yesus, a no Yesus na en nen. Yu si? Den man no e teach taki a man e sidon ruit leki wan nengre. Yu e volg toch? Dus den man no e teach. Omeni sani den man no e teach. Yu e volg san mi e taki toch, mi brada? Dus a Bijbel a no zomaar, yu si, a Bijbel a no zomaar a diki so. Yu e volg toch? A no zomaar a Bijbel abi 66 buku, meer dan 66 buku samen nanga disi. Disi na wan fu den, disi na 14 buku san den man puru uit a Bijbel. Den wetiman puru uit a Bijbel. Reden waarom? Dya a buku, den 14 buku disi e sori suma na den Israeliten. Èn den wetiman, den man no wani unu mus sabi, leki nengre buskondre nanga Ingi, sortu volk na unu. Want efu yu kon sabi suma na yu, yu o kon sabi yu power, yu ai o opo. Plus mi o sabi den man san mi si. Blakaman no man abi wetiman mesei. Plus wetiman no man abi wetiman mesei, mi fini a blauw ai. Dan mi e sori, a sani na white supremacy. It's all about white people. Dus dati wani taki den man san nanga blauw ai, den man dati e control. Na den man e control ya. Suma na den, suma yu e si dya? Yu e si wan blakaman dape? American rule the world. Dus den man meki wan systeem, bruya un, dus pe un srefi no man ferstan unsrefi moro. Na man, dan mi e sori toch, na dati e gebeur. Social media, omeni sortu sani. Omeni sortu sani. Omeni sortu sani. Brainwash ala sma. Ala sani. Skoro. Skoro. Ala skoro den man e leri typityi taki blakaman kon uit apen, den man wani puru yu ini a skowtu. Ma den man no e teach yu. Yu si, dati den man e teach. Taki na blakaman, den man ben de yapiyapi. Arki no, den man e teach taki na blakaman ben de yapiyapi bifo. Maar den man mus sori taki, arki, den wetiman toch, na den man ben de yapiyapi. A no taki den man ben de yapiyapi, den man ben abi a vorm fu yapiyapi e du leki gedierte ini busi. Yu sabi fa toch, den man ben de, den man disi na wan apart volk tapu a grontapu. Yu si, dus den man disi na wan volk san ben lai wiri na den skin. Èn te nanga now yu mus luku den wetiman tyari wiri na den skin. Leki den Bigfoot toch. Yu sabi fa toch, zuiver. Iya toch. Dus den man no e teach taki na den man ben de so. Verander kon now echt leki ontwikkel libisma. Yu e volg toch, dan ma den man e poti en taki na blakaman. Ma san ede meki sma no e tron, sma yapiyapi no e tron sma moro nanga den wati. Na so yu e si kba taki den man e lei. Ma ala den sani san den man du, na leki fa yu taki daarnet. Den man bruya ala sani. Den man drai a grontapu ondersteboven. Ma na unu now a moro hei wan rise up leki den prophet nanga a 100% tru fu a Bijbel, fu kon sori a volk disi now san e psa. Tak' ala sani san den ben e leri tapu a grontapu na soso lei. Yu e volg toch? Unu e suku, unu e kon drai a tafra baka. Yu e volg toch? Unu e tyari a kingdom fu den wetiman kon a gron spiritueel nanga a wortu fu a moro hei wan. Èn bakaten un du dati, dan a moro hei wan o seni en zoon kon fu kon destroy en uiterst now. Yu sabi fa toch, dan a man o set up en kingdom, dan unu o de a loktu now. Yu e volg san yu sa toch? Go ahead, yu scripture. Ai. Leki fa mi ben taigi daarnet tak' libisma no wani bribi ini wan sani san den no e si. Ma yu abi bribi, yu abi fu abi hope. Te yu e bribi ini wan sani san yu no e si, yu abi fu abi hope. Yu e volg toch? Hebrews 11 and verse 1 says, "Now faith is the substance of things hoped for." Yu si, yu e volg toch, geloof toch, te yu abi geloof toch. Geloof na wan sani san yu mus abi fu wan sani san yu o feni. Yu no e feni en ete, ma kon taki yu p'pa o taigi yu taki, ei, mi o bai wan baisigri gi yu, of mi o bai wan wagi gi yu. Yu no e si a wagi ete san yu p'pa bai gi yu, ma yu abi bribi. Yu sabi fa toch, na dati na geloof. Yu si leki fa un abi a geloof tak' ei, a koninkrijk e kon. Yu sabi fa toch, ai toch. Yu e volg toch? Yu e volg toch? Leki fa a moro hei wan beloof un tak' ei, bunbun sani e kon gi unu. Un abi geloof ini en. Ma un no e si en ete, ma un abi geloof. Go ahead. Okay, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Yu e volg toch, the evidence of things not seen. A bewijs fu sani san yu no e si. Daarom meki a e tranga gi den nengre buskondre nanga den ingi fu den bribi na ini a tru dyaso. Den ben e taki, o, mi dini Gado. Ma un no e si Gado yere. Kon mi dati e libi a libi fu un yere, want mi no e si. Mi sabi nomo tak' mi e si a son, a ster. Mi sabi tak' ei, Gado e bestaan. Ma mi no e si en, dus mi no e bribi yere, mi e libi a libi fu un. Yu sabi fa toch? Na precies so, daarom meki un fu den go tete. Yu e volg toch? Yu e si toch? Dus dati na faith, dati na geloof. Na wan sani san yu e hoop en. Yu e hoop gi. Leki fa unu e hoop tak' a koninkrijk e kon zo snel mogelijk. Yu e volg toch? Ma yu sabi kon san, ma yu sabi kon san san mi si tu. Ini den liba toch, den man e libi tra fasi yere. Moro anders, moro leki un dya. A man, ini wan dorpu ini a liba, den man e libi leki wan oso. Ma ini wan district ini foto dya, unu man libi leki wan oso. Saide? Bijna a wickedness lai ini a foto. Ma na wickedness lai ini a foto a de. A tru lai dati sei. Den man dati no e wroko nanga bepaalde sani, den man dati na pure nature. En plus, a sani di meki mi e bribi wan pikin so ini a sani dati. Omdat mi e si taki moro furu den man dati, den man dati e moro libi moro langa. A e sori toch. A e sori. Yu sabi toch, want mi waka furu toch. Mi waka furu. Dyuka liba, Saramaka liba. Sa, dus tu go miti a sa Kiki liba, yu sabi toch. Wi de presi dati mi waka toch. En san mi si, mi si taki ai. Yu sabi toch. Meki taki den man dati e libi so, so wan lo dresi toch. Yu si toch. Na musu den man de. Yes. Den dresi de dati. En a ben dati taki den man e nyan gezond moro unu. Den man dati e nyan gronnya. Dati un mus nyan. Gronnya un mus nyan, un no mus kon nyan blikje zware. Nanga wan lo verpak sani, sani san de ini freezer omeni yari langa. Den man dati e nyan vers, den man uka fisi a libi na direct e go, yu e moro tranga, yu e moro kanka. Ala unu mag nyan omeni sani. Omeni sani unu mag nyan. A tru ya. Libisma no mag nyan omeni sani. A skrifi toch. Un mag, yes. Pe yu leri den sani dati? Suma taigi yu den sani dati? Oké, no wan suma leri den sani dati. Omdat yu sabi wantu sani wel. Daarom meki mi aksi suma leri den sani dati. Yu sabi den sani dati. No wan suma leri den sani dati. Kon mi sabi sani. Dus mi na sensi te mi de pikin, dan mi fosi mi de go a kerki. Unu srefi e go a kerki? Mi komoto a kerki. Mi komoto a kerki, dan mi suku a pasi. Omdat mi si, omdat a no mi wani fu dati, dus yu sabi toch, omdat op het wara mi srefi controle mi srefi. Yu volg toch? Ma na ala den sani san yu e taki na Bijbels. Fa yu taki, yu taki a no yu controle srefi, na scripture. Sabi toch, fa yu taki fa yu komoto a kerki èn yu e suku a pasi srefi. Want yu si taki kerki a no a pasi. Ma na pe den man e leri ala sani. Ma den man e leri ala sani dati. Ala sani san yu e taki dya na Bijbels. Daarom mi e aksi suma leri bepaalde sani. A bun srefi no man. Karnale. Ma san no mag nyan. A moro yu wani poti wan verbod taki un no mus nyan den toch. A moro yu wani poti san un no mag nyan nanga san un mag nyan. Ma juist den sani san un no mag nyan, na den sani dati un e nyan. Èn den man lobi en. Ma a no un wani nyan den sani dati. Na systeem meki so gi un kba. A man, a systeem dya toch, a no un meki en. A systeem san yu e libi dya toch. Un no man kenki en. Taki en kiri libisma. Ma systeem ya den man meki. Ya toch, den man meki ala den sani. Den man set up ala sani, taki yu man nyan ala sani. Yu sabi toch. Maar dan mi e sori. Taki en kiri yusrefi, sabi toch. Yu meki libisma. Ma a grontapu no man kenki en. A man, den man, a Gado no man kenki en. A man, den man san meki a systeem ya. A man, a Rio Temple e bestaan. Yu begrijp? A Rio Dibri e bestaan. E bestaan, en dan a man meki a heri systeem dya. Dus dati san yu taki daarnet, fa mi taki. Blind ala sma. Yu no man kenki ala sma. Yu sabi toch, na den wetiman set up ala sani. Unu leki den profeet a moro hei wan rise up fu kenki den sani dati. Eerst nanga en wortu, en baka dati a man o du en fisikaal. Yu sabi toch, want a grontapu o kenki, sma o kenki, unu leki wan volk o change. Yu si toch? Ma first, a moro hei wan e meki en wortu kon tapu a grontapu, fu den pipel e yere a wortu. Ala satra un de dyaso 12 yuru te nanga half 5. Yu sabi fa toch, un e teach a wortu, a no dya wawan un de, tapu a heri grontapu un de. Un de ini Amerkan, den elders nanga den apostel fu unu, den man de ini Amerkan. Yu sabi fa toch? Unu na fu a Hebreeuwse Israëliet groep, GMS. Yu abi omeni Hebreeuwse Israëliet groep. Yu abi Israëliet groep dyaso ook tu ini sani. Ini Sranan. Mi no sabi efu yu yere fu 12 lo. 12 lo. Yu e follow toch? Yu yere fu a Hebreeuwse Israëliet groep 12 lo toch? Ma wan nanga den man e verschil, reden waarom? Omdat den man e teach a 100% true. Bepaalde sani den man e teach volgens fa den man denki den man sabi en. Yu sabi fa toch, of fa den man kisi a leri fu den man sa leri den man. Yu sabi fa toch, omeni sani, arki mi, omeni sani fu den man no e kon overeen nanga a Bijbel. Den man e verdraai bepaalde sani. Na precies so yu abi den Hebreeuwse Israëlieten groepen san de ini buitenland san e verdraai bepaalde sani. Den man wani teach en leki fa den man wani. Den man no wani kon volgens leki fa a Bijbel e commandeer den man. Of bepaalde sani den man e teki letterlijk. Ma bepaalde sani na a gersi story, na spreekwoord, a no letterlijk. Yu si, dus omeni sani wan nanga den man no e kon overeen. Yu sabi fa toch, dus a punt taki a wortu fu a moro hei wan de, taki den Hebreeuwse Israëlieten mus sabi taki den na Hebreeuwse Israëlieten. Yu e follow toch? Soms tu toch, a sani de taki, luku fa un snapu. San yu e si go na baka dati, mi no e si toch. Ma na tru yu e si. San mi e si go dape, yu no e si en baka toch. Ma na tru mi e si, mi kan taigi yu taki wan bangi dape, yon, a tru. Yu kan taigi mi taki, wan tu, wan gep sa, wan kasi, wan tu, a tru. San mi e si go dati, a tru. Ma na ala den sani san wi e si, na over wan gado. Dus a man e gebruik ala un sortu, ala sortu. Fu ala un kan ferstan den pisi, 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 a sani de, a de omeni pisi toch. Omeni stuk a de. Dus a sani de taki, a Bijbel bruya, bruya. Dati na so a Bijbel de. A de omeni, dus, ferstan toch. Ala sani de kon bruya, bruya, dus yu srefi mus suku en, meki son den man e sori taki, si so wan sani, so wan verse. Te yu leisi wan tekst, dan den man e sori go tan wan. Dus te yu luku a Bijbel na wan puzzel. A Bijbel, fu yu man sabi a Bijbel, dus ala den sani yu mus volg, ala den stap. En na dati na san un abi. A wapen dati a moro hei wan gi unu en. En dati na kennis fu en. Fu sabi fa yu pasi wan scripture na wan trawan bij. Yu sabi fa toch, want a no ala man man du en. Yu e follow toch, a Bijbel a no zomaar, a no kon yu e leisi a Bijbel van begin tot eind. Yu kan leisi en vanaf begin tot eind. Ma te yu mus feni wan understanding fu wan bepaalde topic fu wan sani, yu abi fu teki wan scripture ini a Oude Testament, dan yu e gi a antwoord baka nanga wan scripture ini a Nieuwe Testament. Yu e follow toch? Dus na so a Bijbel e teach. Yu e follow toch? En a no de gi ala sma ferstan a Bijbel. Yu e follow toch? Go ahead. Isaiah 28 verse 9. And it says, "Whom shall he teach knowledge?" Na leki fa yu taki daarnet, a Bijbel de bruya bruya nanga den wati. A Bijbel de leki fa a mus de. A e gi en leki a de bruya bruya, ma a no de bruya bruya. Yu sabi fa toch, maar na leki wan puzzel. A Bijbel na leki wan puzzel san broko broko. Te yu mus seti en poti baka, yu abi fu feni den juiste pisi taki, kon taki yu puzzel wan oso. Yu o bigin suku a pisi fu a dak. Te yu o suku, yu no o go suku wan tra pisi fu a balkon. Ma a Bijbel no skrifi na wan presi toch. Yu e follow mi, arki mi. Te yu o go suku, yu no o suku wan tra pisi fu a balkon. Yu o suku wan tra pisi fu a dak, fu yu kan vorm a heri dak, fu yu kan sani. Na precies so a Bijbel de. Yu abi fu feni den juiste scripture fu kan feni a orsi plaatje. Omeni man skrifi a Bijbel. Yu e follow toch? Go ahead. Want taki den, yu mus luku taki a Bijbel bruya bruya gi den wan san no abi understand. Omeni sma skrifi a Bijbel. San a man, san a tra man e si. San yu e si go so, kande mi no man si en. Ma na tru yu e sori mi. Ma san mi e si go dape, yu no man si en tu. Ma ala san, ala den profeet san skrifi a Bijbel, den man skrifi a Bijbel onder one direction. Den man no skrifi a Bijbel gewoon. Den man, want na san den man arki, want na san den man si, èn na san san den man yere fu den engelen, na dati den man skrifi. Dus ala den man skrifi en ini wan purpose. Sabi fa toch? Maar yu abi tra man skrifi en wan tra fasi, a tra man skrifi en. Ma na over a wan sani a e taki. Yu e volg toch? Go ahead. Isaiah chapter 28, verse 9. Whom shall he teach knowledge? And whom shall he make to understand doctrine? Them that are weaned from the milk and drawn from the breast. For precept must be upon precept. Si, a e sori dyaso taki voorschriften mus de tapu voorschriften. Na precies so mi mus teach yu. Mi no man kon teach yu a Bijbel, mi o bigin e leisi Genesis. Mi o bigin e leisi Genesis te go na a tra buku. A no so mi o teach yu. Mi e teach yu voorschriften. Go ahead. For precept must be upon precept. Precept upon precept, line upon line. Line upon line, here a little and there a little. Yu volg toch? Dya wan pikinso, dape wan pikinso. Yu volg toch? Dus san yu taki na tru èn a de Bijbels. Yu abi fende pisi. Yu volg toch? Èn yu abi fende pisi, èn ook tu yu mus abi a understand fu den pisi san yu e feni. Yu volg toch? Gi mi a scripture san mi e taki toch. Second Esdras chapter 6, verse 9. Arki san Okondu ben taki, di ben taki daarnet fa taki yu no man kenki sma. Na den wetiman set up sani, dus wan kenki, yu sabi fa toch, wan kenki no man kon. Wan kenki o kon èn na nownow de toch, a kenki bigin kba. Yu sabi na leki te yu o drai a tafra toch, pikin pikin te leki. Kon taki na leki te wan man teki wan tafra, a man drai en poti na gron èn den powten de na loktu. Dus nownow de san unu e du, wi e drai a tafra baka fu poti den powten na gron baka. Fu wi kan si a tafra. Want den wetiman, den man drai a grontapu ondersteboven, ala den powten de na loktu. Yu no man poti neks tapu powten. Yu e volg toch? Dus dan nownow de wi e suku fu drai en. Sabi fa toch? Ma arki san, arki a scripture dya. Second Esdras chapter 6, and I'm gonna start at verse 8. And it says, and he said unto me, from Abraham unto Isaac, when Jacob and Esau were born. Yu ben yere a story fu Esau nanga Jacob? A tweeling san Rebecca ben kisi nanga Isaac. Go ahead, taki wan fu den ben kon weti, wan fu den ben kon dungru. Yu sabi fa toch? Go ahead. And he said unto me, from Abraham unto Isaac, when Jacob and Esau were born of him. Ya, di Isaac nanga, Jacob nanga Esau ben kon boro. Go ahead. Gone. When Jacob and Esau were born of him, Jacob's hand held first the heel of Esau. Yu e volg toch? Aha, go ahead. For Esau is the end of the world, and Jacob is the beginning of it that followeth. Si, a e sori dyaso taki di den pikin ben kon boro toch, Esau fosi kon na doro. Te wan tweeling e meki, wan e kon, dan a tra wan e kon. A tweeling, a eerste wan kon na doro èn a ben redi. Èn den ben kari en nen Esau. Èn a boi dati, tide dei na a voorvader fu den zogenaamde wetiman. Yu si? Èn di a man dati kon na doro, eerste baby e kon na doro, èn a e sori dyaso taki di a tweede wan e kon, en anu ben de na a eerste wan. Yu sabi fa toch, disi e kon, dan yu sabi fa, met andere woorden, den man ben e wori ini a bere. Yu sabi fa toch, Esau fosi ben, Esau kon na doro, dan a tra baby e kon, ma dan a tra baby e kon, a hori a enkel fu a tra, en brada. Èn a enkel san a e hori fu en brada, en abi wan betekenis. Èn a tweede wan sa kon na Jacob, èn dati na unu voorvader. San meki den 12 boi. Yu e volg toch? Èn a o sori san beteken a hori. San a pikin brada hori en bigi brada enkel. Go ahead. Second Esdras 6 and 9. For Esau is the end of the world. Sori dyaso, Esau na a kba fu a grontapu. Met andere woorden, de zogenaamde wetiman, a heerschappij toch, den man dati, na den man dati na a einde fu den man fu a grontapu dya. Met andere woorden, den man o rule, te den man o rule wan. Luku langa den wetiman de ini rulership. Luku langa den man e rule, a no now. Sinds de Grieken. Sabi fa toch, sinds a pisi ten fu Alexander. Yu e volg toch? Na den man rule, te nanga now den man e rule. Èn nownow de toch na a einde fu a grontapu de. A no a einde fu a grontapu taki a o sutu panya, ma a heerschappij fu den wetiman. Yu e volg toch? Go ahead. For Esau is the end of the world, Aha, arki. And Jacob is the beginning of it that followeth. Èn Jacob, en pikin brada, na a bigin fu a tra heerschappij san e kon. Si, dus dan arki, dus wan kenki e kon. Yu e volg toch? Wan kenki dan pas e kon. Èn Jacob na unu voorvader. Dus a koninkrijk san e kon, dati na gi unu. Yu sabi fa toch? Dati na san ede meki un de na strati. Fu taigi den nengre, den buskondre nanga den ingi meki den drai den libi, want wan nyun bigin e kon gi den. A du fu den wetiman disi a kba. Yu sabi fa toch? Nownow de na wan tu ten den zogenaamde wetiman abi ete. Nanga den heidense volk fu den man rule. Yu e volg toch? Nownow de na unu beurt. Den man rule, den man rule a grontapu. Èn now na unu o rule. Yu e volg toch? Ai, sorry tu toch. Yu si toch? Dus dati wani taki wan kenki e kon. Yu sabi fa toch? Yu no wani a kenki dati. Yu no wani a kenki dati. Luku ala den wagi san e kon, blakaman. Blakaman e seri. Fosi na ben si wan blakaman rei wan wagi ben. No. Ma na so yu e si kba taki blakaman abi bigi ai. Yu si, den nengre, den buskondre nanga den ingi, den no wani, ma mi e sori, den no wani bribi ini wan sani san den no e si. Daarom meki den no e dini a moro wan. Den e bribi ini sani san den e si. Waarde. Ma den no sabi taki den waarde disi o destroy so meteen. Yu e volg toch? Wi e kon taigi den taki a waarde san den o feni o de voor eeuwig en altijd. Dati na san wi e kon taigi den. Maar mi taigi yu kba, volgens a Bijbel, na wan pikinso nomo o bribi. Yu e volg toch? Dus un de dyaso, Lord willen, yu e maak deel uit fu a pikinso ook tu. Yu sabi toch? Taki te a wan san wi e kari Yesus o kon baka, e tru nen na Yahawashi, taki a man kan save yu tu. Yu e volg toch? Èn a fasi fa wi o worden gered, na door den sani dyaso. Mi de zeker dati yu no ben sabi. Yere fu den, yu si den ini film. Yu si den, te yu e luku film, yu e si taki na alien e kmoto na ini en, nanga dri anu nanga bigi ai. Den man skin grun. Ala monster sani. Yu si? Den man e kari den sani disi spaceship. Ma pe yu denki den wetiman kmoto nanga den sani disi bigin meki film? Yu denki den wetiman e law? Pe den man kmoto nanga idee? Den man sabi taki a de ini a Bijbel. Den man sabi taki den sani disi na den voertuigen fu a moro yeye wan. Toch? San den engelen e frei. Èn te a wan san wi e kari Yesus o kon baka, a o kon nanga wan bigi wan. Yu e volg toch? Daarom meki a skrifi ook tu taki ala ai tapu a grontapu o si en. Èn a fasi fa wi o worden gered, yu sabi fa toch, na leki fa yu e si a sani e swari a man. Ai, toch. Yu e volg toch? Leki fa yu e si a sani e swari a man dyaso toch? Precies so wi o worden gered. Yu si? Disi na wan mystery, na wan kibri tori, yu no ben sabi en. Yu e volg toch? Ma a de ini a Bijbel. Yu e volg toch? Dus disi na fa wan iedereen kan worden gered so, so wan fasi. Plus solanga yu doro ini a tyeri dyaso, yu e kisi wan tra body. Yu no e de nanga skin dyaso moro. Yu e kisi wan tra body, yu o moro bigi. Yu sabi san dan pasa e kon gi un, boi? San wi e libi dyaso na wan echte lawlaw libi. Neks no de dyaso fu un hepi, fu un gridi fu taki un feni en. Neks no de dyaso fu gridi nomo nomo taki mi rei wan eksi. Na sani na zomaar, te fu yu denki wan tra man rei naki panya kba, ma moni lasi. Yu e volg toch? Tapu a momenti dya un no abi a krakti moro didibri, ma unu san de ini a druwa ben, wan dati san na san. Disi na a wapen nanga fa yu e fight Satan. Yu sabi fa toch? Ma unu srefi nanga unu power taki wi o luku Satan, dan wi o suku en, dan un no man. Yu sabi fa toch? Omdat a man e wroko volgens orde fu a moro hei wan. Yu e volg toch? Dus a man, a moro hei wan e gi Satan opdracht fu du en wroko. Èn yu mus de na wan sei ook tu dyaso, yu mus defend yourself, ma yu no man defend yourself nanga yu eigi power. Yu e defend yourself nanga a Holy Spirit. Right. Yu e volg toch? Omdat Satan no o sori ensrefi na yu. Taki ei, mi na Satan, ei, san yu e du, ei, mi o weri skin yere. No, a man e kon nanga denki ini yu mind. Taki ai, yu no sabi san dape, ai, mi e taigi boi, yu e lasi boi, yu ben de ini a grontapu, yu ben smoko toch, go smoko boi. Son leisi dan ku yu e sidon, dan yu e kisi den denki dati. Na Satan e taki nanga yu, demon e taki nanga yu. Taki boi, san fa a man e hali a dyonko de boi, a stampu, a sisi de boi, dan feni en boi. No, ma mi de a ini a tu, yongu. Yu sabi fa toch, na ini den sortu model. Dus dati te yu e kisi den wiki denki dati toch, dan yu mus denki den scripture direct taki no boi. Mi snapu tranga boi. Yu sabi fa toch, mi no e go du no wan sani fu a grontapu moro boi. Mi e dini a moro hei wan. Yu e volg toch? Maar a geest fu Satan de tapu a grontapu. Èn a de tapu den man disi. Luku den man dya. Den man disi na Satan tapu a grontapu, san wi e si nanga ai. Yu si? Satan e wroko via den man disi. No, den man tof moro, den luku tu dan. Ala san den man meki, un no sabi fa den man meki. Den man meki preli pina fri, un meki langa, un no sabi fa. Ai.